Planet Canyon. Kohe ilmub siia ka slaid. Mis siis? Ja Planet Canyoni puhul on siis tegemist duellimänguga, kus sa pead kontrollima kahurit ja sellega siis vastas kahuri ära hävitama. Ja antud juhul te näete ekraanil 80. aastatel Ameerikas väga populaarset arvutimängu Tanks, mis küll Eestis on suhteliselt tundmatuks jäänud. Meie mäng on siis selle selline edasiarendus ja püüdsime seda siis viia kõrgemale levelile. Ja siin te näete siis pilti lõplikust lahendusest. Nagu te näete, siis meie mäng toimub kosmoses ja sa pead hävitama vastase kahurit, kasutades siis selleks kosmoses planeetidel olevat gravitatsiooni ja muid füüsikalisi jõude. Ja see mäng sobib igale vanusele ja me loodame ka, et see sobib sellistele noorematele inimestele, et see, kuna see sisaldab nagu väga palju sellist füüsikat, aga see kõik on samas väga lihtne, siis see võiks tekitada nooremate seas sellise huvi teaduse ja füüsika vastu. Ja siin te näete siis esimesi selliseid ideekavandeid. Probleeme oli väga palju, mida tuli lahendada. Me arendasime seda mängu mitmele platformile. Me üritame seda saada iPhoneile, Androidile, iPadile. Ja siin on siis esimesed sellised kauri ideekavandid nii-öelda. Ja siin on siis näha esimest pilti prototüübist, kus on siis kõige algelisem natukene protsessi ka näha. Ja see on siis iPhone'i lõplik visuaalne lahendus, mida me küll veel väljastanud ei ole, sellepärast, et mäng tahab veel natukene täiustamist. Ajalimiit oli väga kitsas. Ja see on siis Planet Canyon. Me kasutasime mootoris, kasutasime JavaScripti Box2D-d, sellepärast, et see võimaldabki just väga mitmele platformile seda kiiresti eksportida. Ja lõplikus lahenduses me tegelikult arvutile, siin te näete, et on nupud ja sellised asjad, et lõplikus arvutilahendus on tegelikult nendest loobusime, sellepärast, et lihtsalt see mängu meetod on nii kiire loomuline, et ei ole aega neid nuppe vajutada ja tundus parem. Ja tahame selle projektiga kindlasti jätkata ja üks ja see kurss oli väga põnev, et esines ka väga palju probleeme. Üheks peamiseks probleemiks oli siis programmeerijate ja kunstnike vaheline kommunikatsioon, kuna need inimgrupid mõtlevad väga eri moodi lihtsalt. Ja see oli väga minu kui kunstniku jaoks väga põnev kogemus. Ja ma nüüd tutvustan ka tiimi natukene, et idee autor oli Raido Seene, kes siis tegeles ka kogu dokumentatsiooni ja asjaajamisega ja tegi ka paljud helid siin mängus. Mina olen siis kunstnik, minu teha oli kogu visuaalne lahendus ja tegin ka osa muusikast. Ja AI ja füüsikalised lahendused on siis Kaur Mätas teinud ja Chris Wilmore tegi siis kogu ülejäänud programmeerimise ja implementatsiooni. Ja Chris Wilmore hakkab ka nüüd demonstreerima kohe siis ka mängu. Silmub kohe ekraan. Mängul on siis kaks moodi. Üks on siis kahe mängija selline vastas mats, kus saab siis kaks inimest korraga mängida, korda mööda. Ja
funktsioone, et siin siis mitmed, et sa saad kahuriga liikuda mööda planeeti ja pead siis oma vastase kahuri ära hävitama. Ja selleks sa pead arvestama siis planeedi gravitatsiooniga. Et nagu näha, siis on siin teisi planeete, mis siis omakorda mõjutavad. Ja et see ei olegi nii lihtne. Ja saad kontrollida siis kahuri võimsust ja saad liikuda ja ka kahuri suunda siis settida. Ja siis võib ka näidata seal on siis nupud näha, et klaviatuuriga käib siis kogu mängu kontroll. Ja mängul on ka siis teine mood, mis on siis campaign. Ja kus me siis näeme sellist algset story asja juba sisu. Ja siin toimub siis mäng täiesti arvuti vastu. Ja AI programmeerimine oli üks pärast tükk tegemist, kui on seda. Ja kui näete, siis siin on planeetega palju rohkem element on, palju rohkem, mille võib arvestama. Kõik need füüsikalised lahendused, kuidas kauri nurk olema peab ja nii edasi. Ajastus on väga oluline. Ja see jääb nüüd siin mängima nii kaua, kui siis teised tulevad. Et ma siis tänan kõiki, et minu poolt on esitatud läbi. Aitäh! Kas küsimusi on millegi? Jah. Palju selline mäng maksma hakkab? Ei. Seda on veel vara öelda, noh, iPhone Store'is on need 99 senti, mis nad on. Et kui see üldse hakkab maksma, võibolla see on tasu. See on veel pikk protsess. Kas on veel küsimusi? Jah. Tehniline küsimus tegelikult. Kuidas ta käitub erinevate brauseritega? Ah? Kas ta võib just kiiremi Safari's uue uutud? Proovid, et see frame rate on kõrgem. Kõige paremini ta jooksis vist Firefoxis, minu teada, aga seda saab Chris... Ma räägin kas Chris. We haven't tried Safari, but there's some... He speaks system. Well, you would hope, right? You would hope in JavaScript that it'd be immediately cross-browser compatible, but as anybody who's ever done HTML JavaScript, you know that there's going to always be inconsistencies, especially around the latest HTML5 standard that's developing. There's problems around how sound files play, so we're still testing it out. Okay. Kui rohkem küsimusi ei ole, siis... Millest see lugu räägib? Lugu räägib kahest vennast, kes on siis sellised kosmose nii-öelda valitsed või väga kõvad vennad ja siis nad vaatavad telekat ja söövad küpsist ja küpsist saavad otsa ja nad hakkavad selle viimase küpsise pärast lihtsalt võitlema. Et lugu on selline väga lihtne ja lapselik tegelikult. Keegi siin lõpus nagu surma ei saagi ega midagi. Et see on selline lõputu võitlus ja see, mis siis kõige lõpus juhtub, seda ma teile ei ütle. Et jah, kui rohkem küsimusi ei ole veel, siis aitäh!